C'était le samedi 22 février 2025 dans la salle polyvalente du Sacré-Cœur de Mbanza-Ngungu, a été le théâtre d'une célébration symbolique marquant deux événements majeurs. La Ligue des jeunes pour l'éveil du Kongo, LIJEKO en sigle, présidée par Maître Ernest Dieze, ambassadeur de la jeunesse Kongo, avait fêté ses 3 ans d'engagement pour le développement de la jeunesse. En collaboration avec la société Malongi Maki Kongo, Mamaki en sigle, avait honoré la clôture de sa première promotion des cours de Kikongo, chapeautée par Mbuta Panzu Nyoka, bien que absent pour des raisons protocolaires. La cérémonie avait débuté par une prière en kikongo. Bika nkumbu aku yazitiswa. Bika kimfumu kiaku kiza. Bika luzolo lwaku lwavangama va ntoto mpe bonso mu zulu. Utuvana madia meto bonso kia lumbu kia lumbu. Utuloloka mambi meto, bonso tulolokanga bana mambi matusadidi. Utusadisa ka tuvweni muna nkukumunu ko, kansi utuvuluza va mambi. Kadi ngeye vwidi kimfumu, ngolo ye nkembo ye mvulu yawonso. Amen. Suivi par l'hymne national interprété toujours à kikongo, soulignant la richesse culturelle locale. Les élèves ont fait preuve de talent en présentant des récitations, des chansons, des conversations, des poèmes et des pièces de théâtre, tous à kikongo. Kuna zanga baleke, bole bele kuna zanga, baleti singa, mu bawolelele bawolelele, singa udabukidi, bawidi kuna zanga, bafwidi mwana, yangi yangi kipukia, kumbwabe keti mavambu Daniela. Matondo. Félicitations nyonso. Beni nyonso kadi nkula. Tata Swatome Adozi. Elevekele mumunu kembeti. Didi dio zekezeke. Joseph Weka Vani. Kembeti mavama izola nyonso. Vai wene tina na yaya. Mama ti arene bika ininanga baleze yau. Nyonso bosi bivene mama ti. Wau bobo ikadilanga. Nkumbu ame Mbongo Mundadi Jisi. Bana ba Mpenge, bana ba Mpenge bayenda kina bino miau, bamona kulungusu wa nkumba, nkumba ubatele, kwiza, kwiza lwa kwambula, nkumba mumami. Eno, ese, watusiza, ya, Félicitations, Folama. Folama, Folama yiza tateno ko basilaka bidekula bifolama. Akitokwe, tukunina mioko va kimosi, lekudila malu va kimosi, weni imana, weni yekamana, yeni yekamana ku nketo, yeni yekamana ku bakala, malu swa swa swa, tumuka batumuka, telema batelema, tala beka bekumuka, mavama vama, va kimosi badudila malu, mavama si yasonama ku nzo kanda, kumbwame Printemps Tima Mafikami. Nge vo batomina mu kulesi, mu bukulu tubilaka. Nge vo batomina mu kulesi, mu bukulu tubilaka. Ayi Mbekolo, ayi Sabuka, ayi Mbekolo, ayi Sabuka. Nzinzi, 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 nzinzi bayaya. Nzinzi, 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 nzinzi bayaya. Ame Josiane. Nkumbu ame Rosa. Nkumbu ame Malunda ma Henri. Nkumbu ame Delphina. Kiambote. Kiambote signifie bonjour en kikongo. Bonjour. Akwe mavimpi? Je vous ai déjà dit que je n'entends rien. Akwe mavimpi veut dire comment tu vas en kikongo. Je vais bien. Bina nki luzeyi ko kuvova Kikongo? Je n'entends rien. Pourquoi tu ne sais pas parler kikongo? Mes parents ont honte de m'apprendre le kikongo. Est-ce que tu es Mukongo? Oui, je suis Mukongo. Eh, Jésus, oh. Wiza kulongoka Kikongo kuyita nzola munu. Je n'entends rien. Viens apprendre le kikongo à l'ITM Nzola Munu. Ok, je viendrai. D'accord, je viendrai. Présenté par les élèves de P2. Nkumbu ame René Kibubi Yungi, je vous remercie. Nkumbu ame Kikela Mavambu, je vous remercie. Nkumbu ame Tumba Kasema, je vous remercie. Nkumbu ame Mina Koto, je vous remercie. Je compte de 0 jusqu'à 10 en kikongo. Kavala, mosi, zole, tatu, ya, tanu, sambanu, samwadia, nana, vwa, 10. Nkumbu ame Memordi Bafweni Yoma Kiese. Nuni, nuni, fiesita, o kuna, kuna Tiwada. Finuni, nuni, fiesita, o kuna, kuna Tiwada. Yibilanga, yibilanga, bonso nuni, fike, fike, ke, ke. Yibilanga, yibilanga, bonso nuni, fike, fike, ke, ke. À savoir qu'à Mbanza-Ngungu, les cours se dispensent chaque dimanche de 15h à 17h dans les locaux de l'ITM Nsonankulu. Pour plus de précisions, contactez la direction au +243 89 70 14 323. Je suis maître Ernest Diondio, ambassadeur de la jeunesse Kongo auprès de la société Malongi ma Kikongo Mamaki. Donc, je suis l'enseignant de langue kikongo à Mbanza-Ngungu. Donc, je suis très ravi parce que la cérémonie pour la clôture de la première édition de Kikongo, ça s'est bien fini en bonne et due forme par la grâce de Dieu. Donc, merci. Je demande seulement aux parents, apprenez à vos enfants à parler le kikongo. C'est notre langue à nous, nous les Bena Kongo. Kikongo ina ndinga kieto, enlevez la honte, s'il vous plaît. Les moments plus attendus, la remise des brevets de qualité est intervenue par le président du Conseil de la jeunesse ainsi qu'un membre du bureau de la même entité. Victoria Kikubi. Yakabana Princess. Mama, mama. Ah! Bambisi bakabana. Prince, 7, 7, wiza. Prince. Clervis Zizila. Mukoko Kingemi. Mukoko Kingemi. Adriana Bunga. Prince Mbangu. Exaucé Kuye. Poi Mungadi. Président Biabanga. Memodi Bakonido. Jonathan Kaka. Emila Kaka. Emila Kaka a été choisie comme étant la représentante de tous ces enfants. Lionel Kitendo. Nashili Kitendo. Mampuya Lombo. Christian Kuye. Parfait Umba. Daniela Mabongo. Kikudi Renedi. Kikudi Kinoki. Winner. Mukoko Vonda Ngemba. Mukoko Luyalu. Malundama Wakambi. Nzinga Mayamona. Simba Mafikama. Isaac Dikendo. Dan Mavambu. Bombo Mungadi. Nzuzi Mafikama. C'est ça. Allez, les deux jumeaux. Venez. Les apprenants, très émus de connaître cette langue qui était absurde dans leur vie, ont exprimé dans la bouche de leur chef de promotion. Kiambote kieno. Bubu ya kele kilumbu ya kiese mpe ya mayangi na mutindu beto ke na kembela 2 ans d'existence ya kimvuka Ligue des jeunes pour l'éveil du Congo mpe première édition ya malongi ya Kikongo. Beto ke na vutula matondo mingi na Mbuta Mpanzu Nyoka, ntwadisi ya Société Malongi ma Kikongo, mpe diaka na Mbuta Ernest Ndienze, serviteur de la jeunesse Kongo. Na mutindu beto bakaka ndinga ya kulungisa beto Kikongo. Beto ke na zabisa babuti beno longisa bana ku bayinzo vova Kikongo. Beto katula wonga mpe nsoni samu na Kikongo kele ndinga ya beto mosi. Bika Nzambi sakumuna kimvuka Ligue des jeunes pour l'éveil du Congo, Société Malongi ma Kikongo mpe na bantu nyonso sadisa beto. Ndinga Kikongo kele ndinga ya luzitu mpe ya ndwenga. Mpila yina beto tuba ndinga na beto. Ingeta, ingeta, ingeta. Cet événement n'était pas seulement une célébration académique, mais aussi un témoignage de la vitalité et de l'importance de la langue kikongo dans la province du Kongo Central. Bon, il faut valoriser d'abord notre langue. Il faut aussi apprendre nos enfants à parler notre langue, notre propre langue comme kikongo. Pour participer, on n'a rien payé, c'est gratuit. Déjà la prochaine édition dans le début du mois de mars 2025, avec l'annonce de l'expansion du centre dans tous les territoires de la province du Kongo Central. Ntukidi ku Kimpese, beto tuzolele yantika ndongokolo kuna. En tout cas, tuna lomba kwa base, bangudi, bafila bana, balongokanga ndinga ya vata diau. Kadi muntu ndo kazeye ndinga ya vata diandi ko, una nanga wavila. Kadi wunu kiaki tunda va Kidingala tuvovanga, vo twele kwa Bangala kuna, bena mpe Dingala diau diodio dia bau dimosi kibeni vo wele, nge tukidi kwaku Kongo Central nanga kwena wa ko. Mais beto kwaku Bakongo, tuna ye richesse, tuna ye ndinga eto ina, zi variantes zayingi kansi, vo mu Ndibu weti vova weti wa, mu Nyanga weti vova weti wa, mu Yombe weti wa, beto bonso tuwakasananga mpe tukibakisanga vo tuvova tuna. Bo tuzolele bana beto bazaya ndinga ya nsi. Initiative yayi tulombele vraiment batuyikama. Babo bena yikama déjà, bankaka mpe basidi, balanda kaka nzila yoyo, batuyikama, twalonga ndinga yayi, yeti sa so banza, bantu bankaka bamonanga wonga, nga nsoni mu vova ndinga ya nsi. Kansi kungiusa nge u mwisi kweyi, mono i mwisi Kimpese, mono i mwisi Mbanza-Ngungu, mono i mwisi Kasi. Kansi vo nguyuvusi, ndinga kutu ya ku Kasi kazeye yo ko, ndinga ya Kimpese kazeye yo ko, ndinga ya Mbanza-Ngungu kazeye yo ko. L'événement s'est déroulé un jour après la célébration de la 25e édition de la Journée internationale de la langue maternelle, ce qui a poussé les formateurs Dienze de glisser un mot. Voilà, c'est une coïncidence qui nous fait énormément de plaisir. Donc, c'était hier le 21 où nous avons célébré la journée internationale de la langue maternelle. Donc ça prouve à suffisance qu'aujourd'hui nous sommes le 22. Donc tout ce que nous faisons, Dieu est au contrôle et puis je pense que ça ira de l'avant. Donc nous voulons toujours rendre de vibrants hommages à notre langue kikongo. Moi, je suis Mukongo de père et de mère, donc sans kikongo, nkatu. Donc on ne demande rien aux parents, on ne demande rien aux enfants, tout est gratuit. Nous travaillons en collaboration avec la société Malongi ma Kikongo, qui est dirigée par Mbuta Mpanzu Nyoka. Il est clair que les initiatives visent à renforcer l'identité culturelle et linguistique locale, tout en offrant à la jeunesse des opportunités éducatives cruciales.